Ekero okona kweminya ingori igo omanyete, ekero ng'a amagoso nayane, inche tari ng'a. Igo bono ase orotete gontebia ng'a amagoso nayane? Eh? Igo chire omotete kombekera ng'a bono ninche mbwate amagoso, torochi ng'a naye ogosete. Bono gesare inche buna nkwanchete iga korwa nakonywomete, na nagokogosera. Ebinto ebi gose biakorekanete ekero inche ntara totarakore kwerende totaraumerana naye. Onye ndiria yatogete ng'a omwana na twabete na banchiri tore naye gose kanga nario okwomana. Iga gontebia nabo biare gokorekana emiaka emiaka yaerire gochia magega, egento eki nkoroma kere tata ki, nkoroma kere, nkoroma kere naende onyore osange ng'a ningwanchete nkoroma kere sana, kai. Nimanyete ntwanchaine, lakini omanyete banchiri buna riria nakoeresete bono banchiri inche omanyete naende twabete nere rimo rioka. Tari ng'a twachiete koba boire boire, naende ntabeti ase are comfortable mono oragechwe ng'a kango naye kwarenge, twarenge rimo igo naende ase atari comfortable akabwata oborito. Bono rende torochi rende rimo, naende orasangi Nyasaye ogotoorokera. Nyasae agosesenie, ekero okonyora ng'a naye no omonto naro ogotegemeete buna omwana oyo bono omoke rilaika. Bono inche naende ndo ndora rikoko na komoanga, aye twabeire naye engaki eye yonsi, gotema kera rituko kera rituko nomanyete ntwakwanete ntotagete omwana. Etienyi eye yonsi iga omwaka ochi ko- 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 kogunse, na nkanda nkarasoka. Bono. Ase ntete nkoboria iga, nki otete nkore? Ng'eite bono ng'imoke, nchake gweita ng'a bono gesare kabe morito, bono gesare sende ende gose. Ng'eite! Bono nabo oranyore ng'a namanyinga aito atari koigwana. Kero atari koigwana nki ngokora? Tinkoenda rende seito? Tinkoirana gochia seito? Omanyete gesare inche tindakwana igoro yaye kogenda seino. Naende onye koroche ime yao ng'a namanyinga ato atari koigwana, naende agagoteba ng'a ogende, inche tingogotanga tingokobwata aye nomonto omonene. Oo! Bono aganyerete aa, ng'ende erinde banchirie asoe. Nabo otagete igo, oigwete ango gwakorire bwango bwango ong'ende banchirie ase tindi gosuka bono osoro. Nonda, ng'ite bono onyore omonto. Tindateba ng'a ogende, naye gwa Ase taiyo ngochia. naye gwaetia akang'ana ako, bono bono ase eng'encho gwatebire gokobera torochi bo, twanchaine tari bo? Naende omwana oyo nere noyo one. Gose rende bono gose togo kanga togokwana buna abanto abanene naki togokora omwana oyo, omanyete ere nare innocent pi. Torore naki togokora omwana, tomorende. Bono ntanyare komanya nonye na eki omwana atakeire koria. Nonya mbotuko ng'a okore ng'a kwagechigwa ogende, omwana ndagochoke ndarere. Bono gose naye omotongire inche mwatokonya korera abana ase eng'encho intwe ntokonyara. Naye oramanye nonya na amabere naki omwana bono Nyasaye are irania nkoro onsi aye omanye ng'a omwana oyo one, Tari ng'a nabangete monyore nkogechi gose inche gokoeta mamincha. Bono noyone, agake pi, nokarigereria amaiso ime, nkamanyeti gento kegendererete, nkamanyeti gose inche ninkogoserete. Nagakorigereria aye bono gakomanya aye mama omwabo. Nkabwati magoso ande onsi pi. Inche tindateba ng'a ndete banchirie iga iga aro, ningosigete naende ningwanchete. Banchirie tingotaka tingotaka mokungu onde bwensi ache compound eye neya compound yago bono. Bono omwana ere gaki, yaani nonye ninche tindochi buna ndamenye manyete ng'a omwana one nakare asegete, pengine naende banchire buna arwarete pengine mama omwabo acha kende kemobere, gaki tinkonyara abwo aro no- no- no ninyigwete buna oigwete nimanyete buna oigwete lakini tinkonyara aro omwana gaki goika abere aa. Naende inche egento nare kogosaba ase eng'encho nong'anchete na inche ningwanchete, nkogosaba ase ogwancha kwa Nyasaye. Enkoro yageirane ense, omwana omwana abere igaa, omwana atache gokorwania, nare kogosaba ase ogwancha kwa Nyasaye, oanche omwana oria buna ong'anchete, otige komo omanyete na omogecheriwu oria tamaeti kende pi bono iga kegendererete. Omwana bono nigo enkoro yaye ere endabu se, obongo bwaye bore oborabu se, buna okomwancha agogwancha. Buna okomwanga, bono aye kwamotugutana yaani tabwati nkoro yaye nkoro yaye tebwati nongosi mbuya. Omwanche, omwana oria obe buna mama omwabo, torende omwana. Nonya Nyasaye nabo agotosesenia atoigoreire chinchera naende. Bono inche omanyete timanyeti, onye ndiria are konyarekana aro naende, yare konyarekana nare goko yaani yare konyarekana koirania chingaki magega nare gokora gento eki nare gotaka tokwanere gento buna eke. Lakini bono omwana gachire, gaki nonya naye orabe ase obe ase obe bono naye inche, naki kware gokora? Nki orakore gaki gese are? Inche, ngosaba amabera ase ebinto ebi biabete naende. Notandigereria notang'ancha aye oanche orengererie omwana bweka. Bono erilaika ritabwati kende ritamanyeti kende gionsi bono. Igo nabo bakora iga. Osoro, nachire korengereria, nanyorire ng'a ninche nkane omwana oyo iga bakaboire boire, bono mwana tabwati magoso, oratoke naye obwate rigoso, lakini bono tweite. Echi ne chilifu ibere osoro, toende daraja, ochore chorere omwana ebiyanga iga ebiswenta bie riberera ebisogisi ebi oroche buna embura egotwa, chisuruari echi chia amache toitere amache borere, oburuka burukani iga ebirong'i ebi bia okoagura isiko, naye noroche. Nyasae karabia, ekwarusia chibesa echi. Okomboria ng'ai narusia chibesa. Yaani tiga nakoboria ekegancha kia omokungu ngo ngobora kere akabesa, yaani otete ngotebi ng'o ngotangasere ng'a osoro ningachete isano, osoro ningache eh. Gose kwanza ng'a chibesa chiane onye nkwataete naende. Nakoboria yaani tokoria esukuma ebwate eroche igoro, twanywa endubi obegete chibesa mpaka chiribubere nyomba. Ekero nchigachete temineti ng'a nkoretere ngotebie osoro chibesa echi ngachete genda ogore esukari, erinde otige korigia, inki egasi ya omosacha? Aye, echi takogokia ching'ee iga ng'ende ngache. Echi ne Nimbwate kwanza nabwate egasi nachirochio. Egancha ekeire ng'a chiatigara. Osoro, igo bono ngosoa ore konchungusa. Inki rende ogochigachera naende gwa Ah. Bono. Ebinto ebi omwana ng'a bigotoka daraja koreng'ana. Daraja, buna ogotirimboka daraja iga gwasoire ase chianga. Side eye y'amaate iga. Ime aria noo ogosoa aye okorigia chianga chibekire kera aase okorigia, okonyora. Naende chirikire amagori, mbakoriananire. Aya na omoga omokarinde ase ebinto bia okogora aro. Egento ogokora, omanyete naki ngwanchete aye na omonto omong'aini. Bono onye ndi ntagwanchete, naende togoshukuru na. Mbuya mono, mbuya mono sana. Naende, karore rende gakoboka. Ngomorigereria. Karigereria, aye nomonto omuya, omanyete Nyasae akoete nkoro gete, naende timanyeti pi aro. Twanchaine nerio ogochia kwangosera, nanye gokogosa. Lakini omanye egento keria kiape kiabete nyuma totara. Understand naende tosoa kong'inyoria bono aye imoka rende oayerere. Sawa. Embura eye tekonyora ogende bwango, naende oirane. Omwana ere nabo ngomorigereria okoboka. Tiaminyoke, nchirete bono iga iga. Oche rende bwango. Sawa. Aya. Obee, naira chibesa. Tiara. Ki giokora? Chibesa nkoriki. Chibesa ki echi? Chibesa chiane chiasirire nsa, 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 nsa. Tiga chibesa ki kwa gotwara naye bono. Ah, sawa, irenge chiarenge? Sana. Ekobora okorigia igo? Kong'ani. Tingoka otige korigia onde ka. Omanyete mbosa ogo nok oreumise nsa. Aye muya. Five bob, yarenge rianke gose enene? Eria enke. Five bob enke? Enke. Tiga nkore ki? Eh. Nkorigerie Echi, five bob. echi iga. Aye! Omata, mata inchuo gochia. Osoro bono iga neba nemechie buna agocha twarakore ne chikondo iga. Osoro naye agocha okwana, nanye koga agokwana omosubati onde bwensi. Naende bono omwana oria bono omwana oria okare gese ebinto ebi bia kare, onde akore bono iga tango nari na nakwana. Aye tiga namang'ana ayio obwate amange egesare baba eh. Igo bono ong'ire omwana ndende. Omwana ere omorende. Bono gese omwana noyo oye naende omwana ne rilaika baba eh. Omwana oyio nekerentane gi'osoro. Yaya. Tari ekiane. Omanyete omwana ekerentane, oyo na omwana oino omanyete. Ngerire omong'ina omong'ao omoiborete lakini ise nosoro. Naende ore omogaka Mama oyio, omogochi. mama oyio bo, mama omwabo omwana oyio nare iga iga. Aa, omwana omanyete nigo osoro. Omanyete omwana okoroka ekerentane na omwana oria, oretanete otari bosoro. Eh, kwango onyore omwana iga buna Tom iga aria oyio ise akare ase nomboindi, omorete nere okorokwa ekerentane. Mh. Abakwang'eresia lakini pore, amang'ana ayio bono tiga aere. Bono ekiagera osoro, osoro bono iga, na omonto orieti koba obobasta bono, eh, osoro tabwati tabia eria abwate. Inche naku request nakosaba omwabere. Virus, virus. Ke, naki bagosoro? Ah. Naki aenderete? Abuya atarache ichire, Eh? tarache ichire tata abanto bare iga aria. Eh, Abanto batigarete chinyomba gose? ebiasara ebikong'ete iga? Ah, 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 ah. Eh. Abanto bare tarache abange bobe. Abange kweli kweli. Eh. Osoro, Eh. chianga kwenda kogora Eh, ngaichi. chianga chianga roche Eh. bono taracha kwanza chituka chie chianga Eh. chincherere goika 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 chinyinge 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 tata naikorora iga Eh. chianga chinyinge kwanza chia abana Mpaka maana ase chinyanya aria. ah ndoche kwara chire taracha.